Nisenggipa sakantiko ia angni gitalgipa video-ona rimchaksoa, unigimin anga da·o ia kam BPCL ia kamna nakatenggipani gimin anga video screenshot ka·e mesokatenga. Demna Junior Executive and Secretary dakgiparangna. Demna na·song ia video-ko a·bachengoni bon·aona nianggenchim ong·ode, ia video-ni giminba rongtalbate ma·sina gita man·gen aro jerangan apply galna gita sikengachim apply galna gita namen dake ma·sie cholko man·gen demna ripengrang. Junior Executive Quality Assurance dakgipana unigiminade iano number of post-ko mesokjaenga, not specified ine aganenga, unigiminade na·song niaibo upper age limit-ara baditachim, demna anga iakode short kal·dikbate tariatgen, SC ST-rangna relaxable badita on·achim, na·song ia video-ko full screen-o nianggenchim ong·ode ma·sina gita man·gen. Salary-ni giminba inon mesokatenga, ia salary-a baditachim, qualification, iarangni gimin mesokatenga mo, qualification-ni gimin. Na·song iakoba niangaibo, diploma, chemical engineering dakgiparangni gimin. Work experience, post name secretary-naba badita post, iano mesokja post-kode. Age limit, na·song ianon age limit-koba nikangenga, na·song age limit-koba niangbo, mo upper relaxation-rangba donga. Demna salary level-koba na·song niaibojok, anga aganetjawajok iarangkode. Demnade qualification-de iano bachelor degree jekon graduate ong·na gita nanggen. Demna bilsi 3 course aro minimum badita ong·na nanggenchimna 70% marks-rangko man·na gita nanggena. Demna iarangkoba niangaibojok na·songa. Demna anga chu·gimikko aganetjajok how to apply, madike apply ka·na gita nanggen. Ia official website-koba iano mesokatenga. Online application galna gita man·gena. Jekon January 22-oni February 22-ona kingking on·enga. Demnade official website-koba iano on·enga. Official website jekon iano mesokatengachim, ia gita na·song apply galna gita nanggena. Application fees SC ST-rangna badita nanggenchim, iano mesokja, demnade OBC dakgiparangna, UR dakgiparangnade 180 nanggena. O 100, o 1000 nanggena ne, 1180 nanggena, demnade GST dakgiparangna gamna nanggen, demnade video-de iarangsan, nisenggipa sakantikon mitela.